Hello? Chibuzo, na me. Na me, Papa Takpo. Na me dey talk. Chibuzo, I no understand you. This your way no pure at all. Chibuzo, I no understand you. You waka come meet me. Say make I invest 200,000 for real estate. Say you be real estate agent. You be real estate investor. I go collect loan from bank give you, Chibuzo. You say after 2 weeks, I go get 2 million. Chibuzo, 6 months don pass. I never see shishi. Chibuzo, abeg. I no well. Even if na that 200,000 wey I give you, you bring come back. Chibuzo, abeg, bring am. Chibuzo. Hello? Hello? Chibuzo. Him don cut call. You are a mumu man. Abeg, subscribe. Make we grow this channel together. Abeg.